Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Inut sarpimar lapen risomar katrapjui alam ke keklang. Non malom risomar atum sarpimar pen kekatrap lapen sarmar atum okorjang pen kekatrap alam ke ke alam ke kimi kalilo. Risomar atum okorjang kachingkidunji aphan tangka poisa kipi kapajirdunji aphan anta tangka kacholong thekthedet pen amatsi sarpimar aphan chingkipo katrapjui lapusonsi ongmunak asonlo. Lapen sarmar atum ke abidi ta domuchot tangka poisa kiri karlan ta thekmuchot amatsi kelong an atangka seta okorjang aphan aning kehang ateng pen kehang pi padordunpo aphi ke katrapjui titi alam ke ke lam kimi kalilo. Lasi laso atomon kejap pen kacheredun akenangsot pusi cheroktok atum pen chethanpon. Lasonsi Nilip angkang kedamtang 17 October achiklo inut Blistina Ingtipi lapen inut Elvin Rongphar, inut asarpimar aphan kekatrapjui alam ke klangthulelo. Elvinson Rongphar arong lake Hiriring Rongphar arong, lapen Blistina Ingtipi arong lake Dilajan Saphasing Terang arong pusi chinidun. Nilip so-arlo chingthur asong atum pen Phaikuni niphai 6 ningkan 2023 arni amethang asai hem along banghini atum aphan ahokpet akangsai kipipon. Lasonsi kedamtang Balitokbi achor sangpi Blistina Ingtipi, Balipathar asor lapen Elvinson Rongphar, Mensing Rongphar, Nilip constituency arlo kedo Rongphar hem arisomar latum banghini phone pen wrong number kachelonglok pen ajok arni arni chingkibomsi ang-ang litpik asai keklem alam ke nangklang nangkoklo. Blistina Ingtipi amethang achor aphan chetekangbup lapen asomar anta chekak chetekangbupsi risomar along kadunjuilo. Lapu-an alam ke klangdet aphi ta achor Balitokbi abang amethang achor aphan kanghon kangjinso kaiketa kedover ajok kechokche son suri do-an ta diyaponsi puthot amethang arbung arphe along kacherapdun longji aphan Nilip so-arlo asong atum pen mo aphi seta lapuson akechokche kachomathathedetji aphan lamdon pachetok pen ridak enponsi amethang ahem arit pacherapdun long pamelo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Gop boy si idun, si kenya. Gop boy si idun, si kenya. Gop boy si idun, bang lo, nelitum aphan pu pen aji than pek bang lo sa tu. Lang plak tu. Therak si ulang ke. Apu dak, apu dak, tuli. Tuli dah la pas, lakong kena tuli pamit. Neli men Blistina Ingtipi. Komantu arni pensi nangli, nangli penan apok lapen nangli osomar aphan an chugang si along kaprek kekatdun nangli kidun iba? October 17. October 17 pen. Tangte nangli lason kachomatha nangkok ke, nangli pilo, nangli chor apok, nangliphan nangkanghon ponpe, nangkelangselet lapen pini chebong chingchek nangtum angbong do ma aphrang phrang pen? Ave. Bong chingchek ta ave, jat ta ave. Ante koson pensi labangso non akaprek apinso along nangli kekatdun nangkok lo? Neli si chokchedetlo, neli pini ma. Komantu pensi kachetong lo? Chingki ma. Ajir ding olo. Lapu ne chingki pini ke. Koson pensi kachetong nangchenglo? Phone pen ma, WhatsApp, Facebook along pen ma? Phone pen lo. Wrong number. Wrong number. Koson number kachelong kecheng ke bang song nangpi ma, mate nanglitum number kiri thap pen nangkelong lo? Kiri thap mane, bang aphan kekorji pu ma number hala nangthan bang kopine mek bang e chokchedet le he mane arjulong peng ma akaprek toklok ma hedi. Amat laso si alang longle rong he. Amat alang pulo neke Diphu, pi ale Diphu sor pulo o pu amat. Te ne akaprek aphan kekorji pu ho pu amat lapen ne call kedetlo. Amat Hopta isi hini aphi ansi alang ma ko phone nang call ma lapusi chingki bom jirpi po lapu le he. Amat. Tangte, komantu pensi lapen phone pen kachingki longlo? Kachingki longcheng ke. Komantu achiklo lo? Achiklo ke June alom ma. Laso aningkan ma? Laso aningkan. Bonta lapen alang pen ahem dunde aphrang ke batai ko-anlo kachetong ke? Chetong-olo. Ai, tip hersap un-edet. Tip hersap un-edet lo. Hem alongsi kachetong ma, nane dampi dampro ma, mate nane bojar along ma, konat konat si kachetong tonglo? Diphu alongsi chetong, alang room si do pupo. Nanghangpo lapusi chetong dun. Okay, hadak kachetonglo tangte nanglitum ke ajo dokok titi lo ma, mate nerlo chetong rai to chichot lo ma? Nerlo chetongdun rai ta dolo, ajo dokok titi ta dolo. Lason ahut nangli hem asor nangphan nangli kopilo kachethan tekang ke? Than kang ke detlo. Nangli hem asor nangrire ma nangli? Nangrire. Konatsi damji ba nangli than kang ke ma hem? Than kang ke? Than kang ke. Nangli penang amen pulo? Bali Tokbi. Arong amen ke? Saphasing Terang lo. Ke, nangli ke koson pensi ante la aphi abang ke hem atum akhobor longchilok lo ba? Kopila? Labangso nangtum lapen chingkilo ko birta ke koson pensi nangtum keklang rong? Koson lo keklang rong ne chinine. Ai nangli hem asor nangkarjudun longlok abang ke komantu lo ma? Lahenlo arjudun longle bo. Arjudun longle ke nangliphan non ke nangnep chek lo ke ante. Mane nangli hem mentu tong chinine, chinine detlo la-an ne, neli pu abang joi ma. Nangli thanthe bo? Chethanthe. Nangli somar abang an ma? Baithom. Amen puji ma, somar amen? Akleng mai Homson pulo, nai ningkan 10 lo, kaki lapen daba mai Samika pu. Abang ningkan 6 lo, laki bi abang ke ningkan 3 lo, em clear dak pu. Nangli osomar aphan chingtungte lapen chinghon tungte ma? Osomar aphan chinghon lo. Tangte non kevangjilang arni nangli kopilo keklem ponji ke? Lason thakthak chomatha ponjilang ma, ma tangte non nangli ora dur mesen pen hem rit nangli, nangli penang, nangli osomar aphan nangli chelana dampo, kopilo puji? Chelanapo, osomar chelangpo, chelanapo. Te non ari osomar aphan abang ke tengne bupo. Amo non pita chetong tilo chingki kelo. Chetong tilo. Tangte non nangli kadokave Karbi Anglong labangso news kelang atum aphan nangli kopilo kipuji ke? Nangli ahin pen kopi alamthe la kachethanji? Diya chohanglo la-an aphan ta. Neli chokchedetlo. Aphi choklem detlo, aphi choklem detlo. Nangli choklem sudet pu tangte? Choklem sudet pute. Neli lo. Nangsai. Pime dana. Yala. Karbi Anglong District along ta Karbi Anglong Autonomous Council Police padoponpo. Pini Phaikuni achiklo niphai 8 Thelang arni ingdeng 246 Karbi Anglong Autonomous Council session kangni pon along Karbi Anglong District arlo Karbi Anglong Autonomous Council Police kapedo ponji aphan CEM Tuliram Ronghang pen hem kangthir along lamthe paklangdunsi thang kahili avepin pen bangso alamthe House along dengponlo. Session amei kangni along bangphli abangphu Karlitang Borsing Rongpi, Karlitang Jogendro Singh, Karlitang Pran Kumar Dutta lapen Karlitang Daniel Ingti atum aphan chikimo pedopon. Session hall along Kopili constituency MAC Pawan Kumar Rai pen Phelangpi mate Kheroni angkang PGR alongle adang ko-an kethe do. Bangso angkang kedo armu adon aphai government atum kopipi asonsi kachingthur asai kedengpon ma, lapen council atum ko-ansi midu kirung pen ko-ansi midu kelongpon ma. Sonthotsi Kopili constituency keparlo Hawaipur angkang bang ko-an SDP aphansi Karbi Anglong Autonomous Council kehokponlo. Lapen alanglitum aphan ko-ansi bainong kipipon aphuthak klardak pen karju padopon. Karju ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue EM IC Amar Singh Tisso pensi pathihek pen MAC Pawan Kumar Rai aphan lamthe voidun. Lapen non malom KAPH Taralangso along prekjam department pen sai keklembom abill kedo-an aphuthak sitame non kevangji ningkan 2024 March ending aphrang tangka kipipon-etji aphan ta chingki chingvaipo. Lapen bangso season hall along Karbi Anglong apharman, Karbi Anglong Autonomous Council Police pedoponlo. Lapen risim kedo anta Assam Sorkar pensi nangpidunpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Chohomanpo, dak kedo jitu niki Karbi Anglong jurisdiction an ke. Jone mane kechokche kanghu kangye aphan kedamji lake dak ilitum na Assam government a police aphan punangne ponnanglo lake. Lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen under lo lake. Dak Home Department dopo dak ta. Laso pensi netum jongsi mane aphan jongsi kechokche aphan aron ateng pen laphan ingsai nangji pu ta. La netum Karbi Anglong Autonomous Council pensi lake klem. Accha, la village court pen laso court pen asapso kacherap dopo, sir? Kacherap dopo, non village court ke non ilitum ke hedi nangtum la chinilo je dak la Meghalaya ke non anta hadak ke customary court thepik. Itum jongsi dak judicial court pen district court he. Dak un-e pulote itum abang ke dampo, High Court dampo. High Court un-e pulote Supreme Court dampo. Laso la first ke ilitum abang customary court do. Customary court abang ke lake isi abang non ako ke three tier nangji ta two tier si klemlo. Na village court dopo. Hadak ilitum la rong asar atum dopo. Hadak dopo habe haren atum dopo. Hadak bisar kidar dopo. Lasi hadak tangdet pen aphi lo pulote anke abang ke hadak un-e pulote ke district court vanpo, dak ke district judge dopo. Judge dak pen dak det pen dak un-e pulote laso aphi si itum district court along piji. Judicial court pipo laso aphi ke ako refer thupo, High Court refer po, High Court un-e pulote lasi Supreme Court je. Ta laso aphrang ke itum jo-an ma itum angbong pini Karbi atum ke kursi nem keheno mane kanghu kanghi ke ne pen chenglok. Akaprek kaprek kechokche adai kedo-an asai angdeng an ke lake ilitum along ke lake village court alongsi cheperaipo. Hala dak pen ta police dopo. Police alangtum requisition nangkehang nangji council aphan. Police requisition nangkehanglo pulote police bipo. Hala ma monit aphan mane aphan arrest ji beng nangji pulote la ta ako alangtum mane hala judge atum pen isi requisition dolote lasi bengpo. Accha sir, jongsi chundet te kechengsi a-batch ke bang ko-an dak dei? Netum kechengsi a-batch ke bang 200 si thik. Bang 200 si ba advertisement pipo. Nangtum la chingno dak arlosong training ke-entang atum dopik. Aphrang KNV, KPF. Plus lapen ke ako UPDS. Lapen ke song throk helicopter militant atum ta dolang. Lasi pangrumpet pun pulote sirkep lo. Armed struggle ke Karbi atum det si sirkep lo. KNV, KPF, UPDS. Latum phone de thai lo ke. Aphai bang dola he. Lasi halatum tangdet longte lasi keklembom lapen in principle ke Assam a Chief Minister bang kroi-etlo, laso bill vanlo lapen hele tame latum kenam avarsai ta nangpipo pusi nangpo. Hele ta bong 200 ahele nangtum nangpi nangji. Hala ke netum aphan aphrang netum si chenam nangji ma pu kali. Non abang alangli varveli netum aphan nangpulo je hele ta nang nangpipo pu. Hele nangpipo jalo pulote apar ke dak ketok angpo. KAAC police. Chokpo bo. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme.